Die staon klaor. Nummer 9. Jao, 't löp e bietje doorhaer. Det maak niks oet. 't Sleit nörges op. En geer zeet al staon, 25. Gaef d'r mer ins effekes ein applaus veur. Want Ron Puwé mit zien vrouw, ich höb van Mieke gehuurd, die zeen vandaag 25 jaor getrouwd. 25 jaor getrouwd. Ich höb gehuurd, de keuningin haet 't broedskleid aan. Klop det? Jao. En geer zeet, nao 25 jaor pas det nog perfek. Det pas nog perfek nao 25 jaor. Dus det is ein applaus waerd. Mesjien ein extra medaille straks, ich weit 't neet. 't Sleit nörges op. Welkom op ós sjöttefees. Is d'r emes dae get wilt zègke? 't Woord aan de spreekstalmeister. Goojendaag same. Hallo. Joep, veer höbbe 't good veur mekaar gister. Veer höbbe 't vandaag weer good veur mekaar mit de club. Mer veer höbbe vandaag get bezunjers. Dus ich wou de aandach ein gans klein bietje verlègke. In taegestelling tot de traditie. 20 jaor geit deze club mit. En in de meis wisselende samestelling, det mót ich ouch ierlik zègke. En vandaag is precies de daag det Ron en Karin 25 jaor getrouwd zeen. Ich vinj det ein applaus waerd. De ierlikheid gebiedt mich ouch te zègke det van ós ganse sjötterie det eigelik nog 't einige getrouwd is. Noe höbbe veer eigelik vandaag veur uch ein waanzinnige circusact in mekaar gesteld. Mer geer kint waal zeen bie Thea, bie de generaal is 't fout gegange, gebraoke nek. 't Is waal hiel sportief det 't mitgeit, dus de circusact is gewoon te veure. 't Spiet mich. 't Spiet mich. Mót ich ouch nog zègke det veer vandaag eine jaorige in ós midde höbbe. Det is Julie, die is 15 gewore. Wil ich ouch nog zègke, det maag ich neet zègke, det Carolina 40 lentes jóng is gewore. Waat mich spiet is det John d'rbie is gekómme, want angers haw ich ouch eine leuke daag gehad. Good. Eigelik höbbe veer nog ein leedje, mer 't geit neet zo good mit 't geluid. Dus veer wille ein klein bietje improvisere en dan wil ich mich toch nao hun richte. En ich haop det geer allemaol mit ós mit wilt zinge. Ich zou gaer veur ós zilvere broedspaar, zou ich gaer Lang zal ze leve. Laote veer det effe same doon. Jao? Lang zulle ze leve, lang zulle ze leve, lang zulle ze leve in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hiep, hiep, hiep. Hiep, hiep, hiep. Hey jónges, hartstikke bedank. Ich begriep det geer 20 jaor biejein zit in de meis wisselende samestellinge. Ich num aan det se 25 jaor mit dezelfde getrouwd bès. Veer zeen ouch 25 jaor getrouwd zeen, 11 jaor mit die, 8 jaor mit die en 6 mit die. Mer det höb ich neet waal begrepe, mer ich num aan det geer 25 jaor same zit. Hartelik gefeliciteerd. Laot 't neet 't lètste jaor zeen. Geneet d'rvan, de res van 't laeve. Tot de dood uch sjeidt. Bedank. Bedank veur de presentatie. En achteraan veurzichtig natuurlik mit de gebraoke nek. Dao kump Bart in de geit.